Tameulakée bak Allah rezim zalim beubagaih beurakhir dan beugantoe lé Allah deungon rezim nyang beutôi di bawah kontrol ulama. Karena mi dan ayah ureuëng syik bandum, ya, meunyoe Indonesia nyoe peumimpin beutôi, presiden beureh, DPR beureh, insya Allah gét nanggroe. Maka ustaz-ustaz, teungku-teungku, kiai-kiai selalu geuamanah nyan. Nah, kalau Ustaz Abdul Samad pat padang geudakwah selalu geupeugah peumimpin beubeutôi, peumimpin nyang beutôi. Hanya DPR harus nyang bagus, DPR nyang ureuëng nyang ya keu Allah. Meunan cit tanyoe mak. Jadi tanyoe DPR tapiléh nyan bék DPR pungo tu. Ha, DPR nyang ya keu Allah, nyang taat keu Allah. Ya, nyang kira-kira daripada ureuëng-ureuëng nyang item meujanji untuk peudong huköm Allah, nyan keuh tapiléh. Karena meunyoe DPR gét, insya Allah, ya, gét nanggroe nyoe mak. Meunyoe DPR gét, gubernur gét, insya Allah gét Aceh. Meunyoe DPR gét, wali kota gét, insya Allah gét kota. Meunyoe DPR gét, presiden gét, insya Allah gét nanggroe mak. Karena nanggroe demokrasi adalah kekuasaan na bak jaroe rakyat. Meunyoe anggota DPR hai mi di tingkat pusat 500 droe. Nyan meunyoe na 251 droe nyang beureh, nyang ya keu Allah, item khok palée, ya, untuk peugagalkan undang-undang nyang hana sesuai ngon syariat, nyan óh ka dikhok palée, item setuju lé presiden, ka jeuet nanggroe Indonesia nyoe nanggroe syariat. Tetapi hana tem ni mak. Nah, maka oleh karena nyan, tameulakée bak Allah DPR nasib beuteupiléh nyang gét-gét, meunan cit gubernur beujeuet keu ureuëng gét, wali kota nyoe beu ureuëng nyang peurumoh keu agama, meunan cit presiden nyoe beu ureuëng nyang geudukung lé ulama. Cit neubuet jaroe mak, tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.